Kata kapor, tangu belay ubatip. Tangu belay ubatip, kaporayo, ukun ubriyo insawan ban bishari kibayin. Ko himen ko pada bayik ha utray Jesus Christ. Haga jingpule, baning kong yes ngaw, Paulus bakuit, ukandu ya baro, banlong ki ba kusiyar ha ka jingim chunki. Kusiyar ha ka no ka dur, da ka ba batriang ya ka hukum jong uble, kralem pinto pria. Namal, utray unsawan. Tad hadu utray unsawan ban bishari ki bayim bat ki bayam. Ngide banlong ki ba kusiyar. Balait na kano ka jing tingit kano ka jing le tobria ha ka jingim ka jungi te hangne o Paulus bakudo kadaw hangi ya ka jingwan ba arjung utray is unsawan ban sensya unsawan ban bisha unsawan ban yalam ya baro ki bahot shabu ko himen ko para habang snap ya ka ne kuntin ni don kamban pesau dong jongi. Ujisu ulamaham iya ki apostol. Ulahikai iya ki yan sapoi kapor kono briwin sawan ban bishar iya ki bayim bad ki bayya. Badu Jisu la bataru kata kapor tangu belay ubatip kaporayo ukun briwin sawan ban bishar iya ki bayim. Henry Jisu wang kumnopan ulaan hoy ngamte dia kapor Henry ngalaban betay hapi ya kedakashin jang kapor kadu badia kaba Jisu la betay siapa kapor wai no ya kaperte kadang yoi saudam chung bar kaba Jisu kadau haka ketino bale kadang jia saudam chung kaya kabang ide ben ring jingmut na kene ke jingjia saudom kala de kapor kala jande kapor ba ukono briu ula janman ukono briu in sawan ben bishari ki bayem bat ki bayya war hadin ke jingjia babon ngiyo iyu ki bri ki nang sniu shushu banya ki kendit ben riuno Kimpediang syu ya keketin, kimpepang syu ya keketin, kabakran syai kadar, bad ki im kadba ki mon, ki im ha ka jing snobha ka pertai, ki penbernia ya ladai, dakye ke baro jangane ka kenja pertai, bad kim pepang ya ka jingi ka jingmut jang ka keteno trai nios ngoha ka gospel mendagasni unombet ulalay banbet unombet ubadan ha ka shadem jang ublay upa ulawan hiya sya ka parte barula bet ya ka keteno trai ulahikai ujisu ulang unombet Ujisu ulang ka ketin balalong do longsnam bad ula bet shi bet ula ay paho pahay ya ka jingid ka jangu ya ka parte ula ay lut pura ya ka jingid lemba ka jingim kanamba ka parte kalong ka baseso ka parte hanne manga badmapi Ujisu ula ay lut ya ka jingid jangu Ujisu ula ay lut ya ka jingid sene ka jangu Ujisu ula ay lut ya ka jingim ka jangu Ujisu ula ay lut ya ka snam ka jangu baro ka parte ka light im shibla sange ban bet ulang ubasbon ubat kenre ka jingid shibla peshil yang iano Ula bet ya kaketin syaki nampak. Ula bet ya kaketin syaki ba mutla. Ula bet ya kaketin syaki ba ngab hake jingmelin baka basuni ka bahar kam. Ula betro ya kaketin sya kibri ki babha.
Kaneka deka jinglong chungu Jesu udang yai bet ya ka ketin udang yai tese halo jongi ya ka jingkar ko ka jingaye mano ba pediang ya ka mano ba pediang yawu mano ba kongo yawu mano ba shashkor yawu u Jesu ang kitoki badan gishkar kin shashkor ni de bandan gamen siam ban shashkor bat pediang ya ka ketin ko himen ko para u Jesu la kadau hangi ya saujai ti beriuhanne mano badai kita i saujai hapo jongi vai pai vai ni don kane saujai ki jinglong nilong kum galendi bonsin nilong kum ki kendau badan mau bonsin ni kalalang kum ki kendau badan ki sia bonsin tendeng lese kadbangi shong hayim mane habangi don ha ka jing mane ya utrai ha ka yukerish bakui lesengi kala lamru ya ka kendau babha kadbanang puson ya ka keti utrai kadbanang duai nilong ki kendau babha henre habangi mishaba habangi poi shelendi habangi poi hapadengi paralog habangi poi hapadeng ki jaka bam seiso ni kala lang ki beri bam seiso ya ka ketin kabangi pediang daga jingkamen bonsin kabam mod kalendi kadon hapo jangi mau kadon hapo jangi ya ke sia kadon hapo jangi but kunjuru ya kata ka opportunity ka potentiality kadon ru hapo jangi ka potential ya ka jingla ban pidiang ya ketin ya ka jingla ban pin seiso ya ka ketin ka jingla ballong gi ba seiso na ka benda ka porte bad na ka benda yala de don ru hapo jangi henre bona penen jangi ni kijit no ni kinyot no ya kata ka bor balabet dautrai penban ni kerlalong ki mamutlo tendeng ni kerlalong ki bam casting ya u Jesu naga benda ka pop ni buna shiliang ya u Jesu ni pelong yala de kumau bunsin ni pelong yala de ya ki kon ki bang ngop shingop hapadeng ki shia naga benda ka jing snoba hakaba kalet ya ka bor bala buha po jongi ballong ki ba seiso ka dono jongi ka dap bonsin da ka jinglong mau jinglong lendi jinglong shia jinglong bo jongka meka jingkuslai pertei badu Jesu ubet wat habang ilong kum kene ka jinglong shimla sange ban isine yangi shimla sange ban ediangi udang kemelendi lese kan sepoi kapor ngin kerlalong ke ba seiso lese ngin kan poi kapor ngin berat nangi ya ka jinglong mau ya ka jinglong ban yang hasurok ya ka jinglong ban poi syaki paralok ke ba tenjuk ke ba pensoy ke ba kinyot yangi ban lepok ngi haban semadan ya kata ka kindau babhaman kapor ni deben pen kreman kapor ni deben peniar no hapo jangi ya kata ka kindau babha ka jinglong babha bandup kinyot ban bersyabar ya ke jing seniu kabakang ya usembai ban seiso kabakang ya ujisu ban seiso hapo jangi bakang ya kakting ban seiso haka meka pa jangi haka men siam jangi haka jingmo jembarkat ke jangi u Jesu udang yai bet lemba kabala u Jesu udang yai bet ya usimbai babha lemba man ga yukirish bakoi u Jesu yai bet lemba ke jing duai kabangi pelong kito ki badan gishkar kin shashkar kito ke badan di kemat ken pain bonsin wat habau Jesu ai lad yangi ni kalalang bakalun habau Jesu kroyangi ni kalalang ki bamatla bamyo bamyo sno lesengi lemle namar bale nim treshu ban pediang ya Jesu ban pediang ya Jesu kadon ke jinge ka demand ka panangi way pay way ya ka jingkala ha ka jingim
Bon sin ni bo mau hapoja. Bon sin ni kwa banyai halindi ya ka jinx no baja ka parte. Ni wad ya ka lindi ka bayalam yani shakishia. Bon sin ni ya ka lindi ka bayalam yani hapadengishia. Ko himman ko para ujisu ulang ka lindi. Ulang unang pe. Udon hau ya ka katin kabalaban penim yani. Kotrai shano ngile me melon kakatin kaba ai jinim yani. Kotrai melon kakatin ba ai jinim. Kotrai melon ka lenti. Kotrai melon ka jinim. Kotrai melon ka jingshai. Ko himmen ko para ngideben sonsi ya kabangidang le. Kotra ko himmen ko para ngideben paino shautrai. Ngideben kala kabamot nama kakati kalong kaba ai jinim yani. Kotrai jisu kerko kardo yani penslay yani pinkuk buram yani daga jing don jame yarap ini ko jisu ban bratlu ya ke jing sunil ke jing chaklena ke jingim jami bangin ya ini parabor hakata ka jing wan jame pen bishar ya ki bayim ba ki bayam yani ro ya utrai jisu Christ